Jornál Nasionál Diáriu mosu ho hanoin ida katak bele kompleta Jornál Nasionál Semanáriu hodi define estratéjias, Diáriu haree notísias atuál iha lian Tetun no Semanáriu haree liu ba grande entrevista eskluzivu no investigativu ho lian Tetun no Portugés. Ohin, Jornál Nasionál Diáriu kompleta tinan 13 ninia ezisténsia iha Grupu Média Nasionál. Nia oferese ona informasaun lubuk ida iha mundu informasaun ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Mezmu tama ona tinan 13, Jornál Diáriu sei la la'o perfeitu, maibé ho esforsu no kontinua aprende atu hadi'a loron ba loron hodi sai jornál ida ho informasaun balansu, kredivel, imparsiál, justu ba públiku, tuir ninia lema Hamutuk Haklaken Lia-Loos. Ha'u hanoin atu avaliasaun, ha'u hanoin di'ak liu públiku mak avalia. Maibé ha'u hanoin katak se ita moris to'o ona 13 anos, tinan 13, ha'u hanoin katak ita halo ona buat balun. Liuliu ba kontribuisaun ba komunikasaun sosiál, hanesan imprensa, média cetak, jornál, ita halo ona buat balun ne'ebé kontribui ona ba Estadu ida-ne'e, ba povu ida-ne'e, i ba sosiedade tomak. Ha'u hanoin katak iha tinan 13 nia laran, ha'u hanoin dezafiu barak mak ita hasoru, ha'u hanoin hotu-hotu hatene. I dezafiu sira-ne'e hotu ita konsege liu. I ha'u hanoin katak faze krize ba jornál ida, ba média ida-ne'e ne'e, nia kuandu liu tinan 5, ita bele liu ona faze krize ida. Ne'e normál, maibé la quer dizer que ita la hasoru nafatin problemas. Hatene muito bem katak Grupu Média Nasionál hahú husi semanáriu, depois diáriu, ita ko'alia diáriu, tanba diáriu halo tinan 13. Horibainhira fulan neen, hitu nia laran ita foin lansa GMN TV ho Nasionál FM, rádiu televizaun, ha'u hanoin atu kompleta. I dezafiu boot ba beibeik, maibé ha'u hanoin katak ohin ha'u loke ho agradesimentu ba Maromak, ninia grasa, nia bensaun, nia tulun ita la'o to'o tinan 13. Ha'u mós lakohi haluha atu agradese mós kolaboradores hotu, jornalistas, kolaboradores hotu ne'ebé maka servisu iha fó kontribuisaun boot. Ha'u hanoin barak sei iha ne'e, desde inísiu kedan fiar iha Grupu Média Nasionál, servisu, balu iha ne'e 14 anos, balu atu halo 15 anos, balu 13 anos, maibé hotu-hotu iha hotu tinan 10 ba leten servisu ne'e, fó kontribuisaun boot. Ida-ne'e importante ba vontade tomak. No mós ha'u la haluha atu agradesimentu boot liu mós ba asinante sira, leitores sira, ba públiku hotu ne'ebé mak durante ne'e sai asinante, sai leitores. Tanba ita halo jornál mas la iha ema lee, la iha asinante, ha'u hanoin jornál la la'o. Depois, obrigadu wa'in ba anunsiante sira, sira ne'ebé mak tau publisidade iha jornál, sira hotu mak fó iis ba diáriu, fó forsa ba diáriu, atu nune'e diáriu ohin bele tama iha tinan 13. Ha'u hanoin avaliasaun, ita fila fali avaliasaun, ha'u hanoin ita halo buat balu. Liuliu ba konstrusaun Estadu Direitu Demokrátiku ne'e, ita kontribui buat barak. Perkursu ida tinan 13 la'ós fasil, todan. Ita hatene muito bem katak país ida ki'ikoan hanesan Timor-Leste, merkadu ki'ikoan, ita ko'alia uitoan negósiu, jornál ou média ladún favoravel. Liuliu ita ko'alia ba sustentabilidade. Ita hotu hatene katak jornál barak mak moris mate. Iha jornál semanál barak mak moris mós mate, iha diáriu barak mós moris mate. Maibé ita, grasa ba Maromak, ita liu faze ida-ne'e, ita tama ohin 13 anos, ita bele kompleta mós ita-nia Grupu Média Nasionál, ho televizaun ida, rádiu ida, ho diáriu, ho semanáriu. Ha'u hanoin ne'e avaliasaun ida ke ha'u halo, hanesan proprietáriu, hanesan fundadór, hanesan irmaun, ha'u hanoin katak durante ne'e ita halo esforsu barak ona. I mós agradese ba hotu-hotu nia esforsu tomak, krítika sira ne'ebé mak mai husi públiku, sujestaun, krítika sira ne'ebé mak konstrutivu, atu ita buka mellora nafatin, hadi'a nafatin. I no mós kronista sira, sira ne'ebé mak durante ne'e ita hatene muito bem katak sira barak fó sira-nia opiniaun husi ita-nia jornál, atu nune'e atu fó mós kredibilidade ba ita-nia jornál. Ha'u hanoin ita sempre parte husi prinsípiu ida, ita-nian, ne'e hamutuk haklaken lia-loos, ne'ebé husi funda kedas mai, ha'u hanoin ita nafatin mantein ho ita-nia lema ou moto ida-ne'e. Tuir planu, GMN sei lansa tan diáriu dijitál, hodi fahe informasaun ba públiku iha rai-laran, liuliu munisípius, inklui diáspora. Ita iha ideia, tanba ita haree ohin loron mundu ne'e, mundu ida ne'ebé maka dezenvolvidu tebes, ho evolusaun modernu, liuliu ko'alia kona-ba teknolojia, ita prepara ona estrutura no mós plataforma atu halo diáriu dijitál. Tanba ita hatene muito bem ohin loron katak mundu ne'e iha jornál barak ne'ebé ke la funsiona ona ho papél, ho surat-tahan. Ida di'ak mós atu ita diminui kustus ba papél, no mós atu salvaguarda ambiente, no mós ohin loron ema hotu-hotu bele asesu jornál, la presiza. Maibé, ohin loron ema balu, hanesan katuas sira, buka nafatin lee jornál, iha, se iha kultura ida-ne'e, ou tradisaun ne'e, hakarak lee jornál, tenke kaer surat-tahan mak lee. Maibé, ohin loron ema sira ne'ebé maka hanesan mais ezekutivu, sira ne'ebé maka mais joven sira, barak ne'e buka ona atu lee jornál ne'e, jornál dijitál. Ne'ebé ita prepara hela ita-nia plataforma, estrutura ita prepara hela, atu ita mós lansa, Maromak tulun, se buat hotu la'o di'ak, ita lansa ita-nia jornál dijitál ne'e, atu kompleta. La quer dizer katak jornál ne'ebé ita cetak sai nafatin, maibé dijitál mós sai. I jornál dijitál ne'e atu liuliu ita hatene ita website. Maibé website ne'e buat ida ne'ebé ke ema tama iha ne'ebá, mas ema haree notísia, mas la estruturadu. Agora jornál dijitál ne'e hanesan duni jornál, ne'ebé ema loke pájina por pájina, nia lee jornál ida, maibé dijitál. Ha'u hanoin katak agora daudaun ita komesa kondisoens infraestrutura Timor laran komesa di'ak, internet komesa di'ak, ha'u hanoin tenke hanoin mós ba dook. Ha'u hanoin iha país barbarak mós jornál komesa jornál dijitál ona. Maibé ita ne'e ita mós buka atu halo kombinasaun ida, atu jornál ne'ebé mak ita imprime ho surat-tahan la'o nafatin, ba dijitál nafatin. Selu hanesan de'it, ne'ebé mak fa'an iha liur 50 sen nafatin, ne'ebé mak jornál dijitál ita halo asinantes fulan-fulan, bele mensál, bele trimestrál, bele semestrál ou bele anuál, ho presu hanesan nafatin, sira hetan, sira selu, sira hetan password ida, sira asesu jornál loroloron, dadeer-saan ita-nia jornál imprime hotu husi gráfika, ita-nia jornál kuandu ida surat-tahan ne'e, fíziku ne'e sai ona ba públiku tuku 5 ba liu tuku 6, sira mós ita tama ona ita-nia dijitál, ita-nia plataforma ne'e, sira mós asesu kedas ba informasaun. Prezidente GMN husu mós ba ekipa iha Grupu Média Nasionál tomak atu uza fasilidade hotu ho di'ak, tuir nesesidade ba espetativa sira ne'ebé iha atu konsolida grupu hodi asume responsabilidade ne'ebé públiku fó. Ekipa kobertura GMN.